O le tusi e lua le apostolo Paulo ia Tesalonia. O le mata upu mua. O le fia o Paulo ina wala tutu mau. O i mātou, o Paulo, ma Siluano, ma Timoteo. O la mātou tusile nei le kalesia o tangata Tesalonia. O i le atualo tātou tamaa, ma le alii o Yesu Keriso. Ia ia te au tau lelo whatunoa ma le manuia ma le atualo tātou tamaa, ma le alii o Yesu Keriso. E tatau ana mātou whaafetai e le au noa i le atua o na outou. Le au soe, e whapei o na tusa, a wawa tupu te le lavalo outou whatuatua. Ua whaatele ina fo ilo outou whialo whani o outou malava taito tasi. O lea mātou te mitamita ai a te outou, o i mātou nei lava i e kālesia a le atua. Ono lo outou ono sa ima lo outou whaatuatua i ona pōsa wanga uma ma puapua ngā. Ua outou whaatuatua ai. O le whailonga lea o le whaamasinonga tonu a le atua. Ina ia taua o ngā ina outou i le malo o le atua. O le mea lea e ti ngā ina ai outou. Awa wa tonu i le atua e tau i atu le puapua ngā i e ua whaapuapua ngā ina ai outou. E iante outou foi o e puapua ngā ina. O le mapusanga whaatasi ma i mātou. Pe a whaalia le li o Yesu mai le langi. Whaatasi ma a ngelu o lona malosi. I le afimumu. Na te tau i masui i e ua leiloa le atua. Ma ua le ana i le tala le leiolo tātou wali i o Yesu Keriso. E whasala ina i lātou lava i le whanonga e whaavavau lava. Ia tea ma le alii, ma le mamalu o lona malosi. Pe awhio mai o ia, ina ia vi ia o na lava tangata pa ia. Ma ia ofo ia te ia i le nā aso ia te i lātou uma o e whaatuatua. Awana utou taritonu mai lava i la mātou mau. O le mea fo i lea mātou te whaatonga atua i e lea unoa mo outou. Ina ia taua o ngā ina outou e lo tātou atua, ia wala awina, ma ia wha ato ato ina ia ma le malosi le loto fia uma o le anga le lei, ma le ngā luenga le whaatuatua. Ina ia vi ia ona outou le suafa o lo tātou wali i o Yesu Keriso, ma outou foi ona o ia, e tusa ma le alo whatu no lo tātou atua, ma le ali i o Yesu Keriso.